Etia aji buji la khobor tu le janai di ase. Poila ase Russia khan pra koi ase ki US khan pra military advisors aro hardware etu alag alag saman khan tu Ukraine logote pathabra tu etu tai jon majo te aro tension tu le bishi jui thali dia nishina hi hobole ase ena ase. US aro NATO etu khan pra tu le Russia khan pra etu Ukraine laga border phale tai laga army khan aro bunduk guli khan bishi etu ani kena rakhia laga opor te bishi concern jai ase. Ena time te US khan pra tu le support kuribole kuri ase Ukraine logote. Etu Russia khan pra warning di ase ki apni khan pra ena kura pra tu le ulta moikhan majo te bishi jui thalibo aro etu pra tu le bishi dangor jhamela hi olabole ase eneka koi ase. US te 9 sal laga maiki bacha pra tu le tai laga ama logote jor kura manu pra ahina etu jor kuribole time te tai laga ama ke tai pra bachai she ena ase. Utu jor manu ke tu le etu bacha pra tu le mari kena khirai dishe eneka koi ase. Moikhan bacha time te hoile bi etu tu le ama khan logote marishe hoile moikhan bi kandi na hoile moikhan bachabole koshish kure. Ena la time te etu 9 sal la bacha pra tai laga ama ke bachai she ena koi ase aro jor manu laga hath te pra bachai she ena ase. Etu karne police khan pra etu maiki logote tu le appreciation etu token tu le tai logote presented kuri dishe ena ase. Apni khan bi picture te dikhibole pare nishina. Public Ki Awaaz poll koina location based social network platform te pra etu survey loi hisab te janabole parishe ena koi ase. Tate 7.6 lakh manu khan participate kurishe ena ase. 68% manu khan pra tu le kuntu Sena khan pra etu tinta farm bill tu le withdraw kuri lishe 1 sal piche te eman jhamela hoi ja piche te etu tu le kheti kam kura manu khan laga interest te pra withdraw kurishe koina 68% manu pra biswas kuri ase ena koi ase. Around 60% manu pra tu le etu la decision tu le aha laga election panchta states te Punjab, Uttar Pradesh mili kena ahi ase. Etu nimite election thakia karne banaishe eneka bhabi ase ena ase. 60% pra aro 50% manu pra tu le etu laga bill etia election laga age te tahan pra repeal kura cancel kura pra BJP ke madad pabole ase ena biswas kuri ase ena koi ase. Khobor hisab te koi ase ki Pune kuntu le Maharashtra under te ase, tate gari jor kura la tu le bishi increase wala dikhibole pari ase ena koi ase. Aro etu gari jor kura bi etu residential areas te pra ena koi ase. Apna ghor osor te pra apni rakhi na khoma ena te pra bishi jor kuri ase ena koi ase. Hodai din charta nishina tu le average jor kuri ase koi ase ek din pra. United Nations Children's Fund, UNICEF laga report hisab te koi ase ki since 2016 pra etu West aro Central Africa te tu le highest number etu bacha khan pra etu soldier te etu country laga army te hobi na hoile militant groups khan alag alag thake etu terrorist khan nishina ena la group te hoile bi lua tu le highest ase ena ase West aro Central Africa te. 2016 pra 21,000 bacha khan nishina tu le recruit kuri lui kena ase ena koi ase. Etu tu le bacha khan laga future karne bishi chinta hua laga ekta ase eneka senior UNICEF laga official khan pra tu le koi ase. Myanmar laga National Unity Government aro Alliance of Pro Democracy Groups, Ethnic Minority Armies aro etu civilian government kuntu etu Aung San Suu Kyi laga party thakishe etu girai dishe. Tate pra baji kena thakia tahan pra mili kena $6.3 million tu le raise kurishe ena ase through bond sale te pra. Etu laga poisa tu le Myanmar laga military khan logote fight kura te against te use kuribole ase eneka koi ase. Aro etu pra tu le tahan etu military logote fight back kuribole ase ena ase etu poisa loi kena. Vodafone Idea khan pra tariff plans kuntu tu le top up la dam ase etu tu 20 to 25% pra uthabole ase ena chakale Tuesday din te announce kuri dishe ena ase. Etu Bharat Airtel khan pra bi etu chakale porsu Monday din te announce kuri dishe tahan bi 20 to 25% uthabo hoishe etu piche te Vodafone bi eneka same 20 to 25% tu le uthibole ase eneka koi ase. India aro United States taijon tu le manjur hoishe ena koi ase ki taijon eki logote mili kena alag alag multilateral trade bodies including World Trade Organization, the Group of 20 kuntu G20 koi, Organization for Economic Cooperation and Development etu khan logote mili kena etu New Delhi aro Washington laga relationship tu le bilateral trade laga etu business ki ki ekta country pra ekta country kura laga koi ase etu economy age lui kena jabole laga etu le majbut banabole ase eneka koi ase. Online te ajikali ki ki laga naam te pra apni khan ke thukai, etu tu hoile moi apni khan ke hodai remind kuribole koshish kuri thake. 25 year old ekjon student etu Mumbai te pra bi 1.17 lakh tu hoile cyber fraudster logote pra tai thukai khaishe eneka koi ase. tai tu hoile work from home laga job bisari thaka time te thukaise ena koa ase. Ajikali koa nishina sob manu work from home kuribole mon jai ase, ghor te bohina poisa kamabole mon jai ase. To enika te moikhan bishi ena te phasi jai thake. Tai tu hoile online shopping schemes te invest kuribole karne sala dishe ena ase. Utu manu para tu hoile aro etu poisa tu hoile thama tham invest kuribole di kena ekbar para iman nakoi, olop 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 kurina eneka phasai loi kena ase, eneka police khan para tu hoile koi ase. Etu karne ena la te ketia bi biswas nakuribi, aro moi apni ke hodai koi thaki, ki ki la hoile bi poisa advance para 1 toka hoile bi apni ketia bi nadibo lage. Mumbai laga fire brigade khan para tu hoile koi ase ki tahan tu hoile 2.22 crore tu hoile etu tahan laga firefighters khan laga routine annual health checkups, sal te tahan check up kura la te para 2021 para 2023 te iman poisa phelabole ase eneka koi ase. Tahan laga etu 2000 firefighters khan tu hoile check kuribole bishi zarurat ase ena koi ase. Tahan laga kam thik kuribole napare na ase ena koi ase. Kile mane etu tahan bishi work stress, bishi kam thakia karne tahan la gao tu hoile thik thak nai ena koi ase. Etu karne etu check kuribole bishi zarurat ase ena koi ase. Ekta video viral jai ase, kunu tu hoile Gujarat laga ase ena koi ase. Apni khan picture te dikhibole pare nishina, ekjon maiki tu hoile shadi laga kapra dhali kena exam dhali laga tu hoile dikhibole pare ase. Hoile yate duita ase. Ekta tu hoile tai ini manu laga attention lobole mon para kuri thakibole pare ase. Definitely eneka shadi laga dress dhali kena exam dhali thakishe hoile definitely tai tu hoile viral hobole ase. To etu para kuri thakibole pare ase. Nahoile ekta tu hoile tai tu hoile jabardasti eneka puribole mon thakile bi shadi kuri dia hobo. Kile mane moikhan Naga manu nishina nohoi, India te alag states te tu hoile bishi bhag arrange marriage kuri de, baba ma khan para jabardasti kuri de bacha khan ke ki apni shadi kuribo lage. Aro shadi nakuribo koile baba ma khan bishi drama kure. Moikhan ki society ki mu dikhabo, etu ase, etu ase, ki gandi dikhabo, apni ena nakurile moi ena kuribo kuri kena phasai de bacha khan ke. Tahan para morom kura manu, thun manu ke sai kena, nahoile dowry lobole ase, eneka alag alag kisim kisim hisab te para shadi kuri de. To hoile eneka laga cases te ase koile, etu maiki logote para inspiration lobole to hoile bishi ase. Kile mane koishele tai etu shadi kuribole ase koa ase, tai para koa la to hoile koi ase ki shadi tu hoile exam laga date fix nakura age te para hi fix hoi jaise na ase. Exam laga date ketia ase etu najana age te para hi shadi tu fix kurise, hoile bi exam laga date tu thik tai laga shadi din te aise na ase. Etu karne etu request kurina shadi laga time tu hoile olop deri kuribole dina, exam dhali kena khotom kurina jaina shadi kuribole hisab te kurise ena koise. To tai ke tu hoile jabardasti baba ma khan para shadi kuri dia laga pressure te para shadi kura thakise koile, tai study te kiman mon di ase, moikhan dikhibole pari ase, shadi kura laga din te tak bi exam dhali kena tai jaina shadi kuribole ase. West Bengal la Chief Minister Mamata Banerjee kunu tu hoile Trinamool Congress la leader ase, tai laga presence te para, Delhi te para, tinjon etu opposition laga leaders khan tu hoile taikhan logote join kurise eneka koi ase. Etu hua piche te etu tai para koa ase ki etu tahan para tu hoile BJP logote girai dibole hi tahan la top priority ase eneka koi ase. Tomato laga dam tu hoile alag alag states te India te bishi dam uthi kena ase na koa ase. Jakali Tuesday din te Delhi te tu hoile 1 kg te 100 para bikai ase na koa ase. Delhi te hoile bi sob jaga te nahobo, alag alag jaga te thakibo. To Delhi te 100 aro Chennai te tu hoile etu barish kina koa nishina saman khan bi ahibole napare karne poila para bishi uthise, to tate tu rupees 140 per kilo ase ena koa ase. Aro Kerala te tu hoile 120 per kilo ase eneka khobor pai ase. The World Health Organizations khan para tu hoile warning dina koi ase ki etu Europe te tu hoile aha mohina te para around 7 lakh manu nishina etu corona laga bemar para tu hoile muribole nishina ase eneka koi ase. Aro aha sal para tu hoile 22 lakh nishina tak manu khan tu hoile muribole ase eneka koi ase. Etu European laga countries khan tu hoile koa nishina ajikali corona la bemar bishi uthia karne restrictions khan poila moikhan lockdown thale nishina thale ase. Aro moi apni ke video bi dikhai dise aro koa bi koi dise ki etu alag alag countries khan te bishi bia para protest bi kuri ase aro protest kura khan aro police khan bi bishi lagia baji kura la khobor tu pai ase. France aro Germany khan para bi US para ja mohina para koi dise, etu hua piche te France aro Germany khan para bi tai khan laga citizens khan Ethiopia te thakia, kuntu Ethiopia te koa nishina bishi bia para civil war jai ase, tate para tu hoile olai jabi ena koa ase, bishi halat bia hua karne. Sena khan para jakali Tuesday din te first Sustainable Development Goals Urban Index tu hoile release kuri di ase, tate Shimla Himachal Pradesh la toh hoile top spot te ase ena koi ase, aro second toh hoile Tamil Nadu te Coimbatore, aro third toh hoile Union Territory of Chandigarh ase ena koi ase. Senate khan para koi ase etu toh hoile tahan etu la rankings toh hoile ki ki la hisab te para sai koile city laga development categories toh hoile poverty, manu khan etu ghor nathakina dukh pai na thakia manu kiman ase, etu te kiman improve hoise, health laga, education laga, gender equality, maiki mota na ase na, etu te kiman opportunity ase, affordable, etu moikhan dam kumti para etu life asan para thakibole pare laga, aro clean energy alag alag ena te para sai ase eneka koi ase. Aji buji la khobor eman thakishe, moi apni ke sham laga episode te log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te jam de bishi hushar kuribi aro take care kuribi. Aji apni din te bishi bhal para spend kuribole moi la best wishes bi apni ke rakhi de ase.